Yengane yake, yengane, yengane, yengane yake, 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 yengane yake. Ize ngilele so akubikela, ize ngilele so akubikela. Yengane, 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 yengane yake, yengane yake, yengane yake, yengane yake, yengane yake. Ngithi ukhona umthakathi, bambini uyathakatha. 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 Fuzani ishi ishi, fuzani ishi ishi. Hayi madoda, yisho kanjalo ezakho umalume beyibiza bathi ushobane nogaza kazikwede zikwede kamthatha. Inkulubela abayihlabe ngamanxeba, abakhule ngezinto ezinyawo nezimfishane. Inyanga abantu ufile izulu kasiyethwese yethwese kwanyakana kamphiyana. Ubanda baludle balishiya uZulu. Udonda wezinze bangana nokuba nasemthini omkhonto iyahlala. Utswintsintsi kanana nonondaba. Unkone vela ngobuso edibhini. Ngithi usedlule kanjalo-ke umfana kaMaqhawe, ngeke usambamba sinanga. Ugonondo omkhulu ongabonga amehlo nesebe kanjengonyama, ungonyama ebhuda nothonguthongu lezindwe. Baba wabamzalayo. Umancinza kancane ayeke esoko la ntombazane udaphuza kuzekhala amasoka zodamane inhlabathi logoja bathuka abasasazuna kamhlaba uyalingana. Isidwane esihle kodwa siyingozi kwabafukazana, inhlamvela engekhona phezu komphezulu kuze kuhlehla abafukazana. Inkonyane kaMajani mane inzalo kwamaqhawe, isilo senzondo sabafukazane, sangoma sale ndawo siyakuzonda. Engabe sovulela abantu ngoba yimina into eneyinto. Isangoma esebhula ngabe lezitha nezimpamoya. Inkunzi kahlehli uma iboshele ejokeni yathola isilinga ngonyameni maqede lasho usazi kumswazi. Kanyezwa udume ekhanyisa ebusuku nasemini, umfenezi aphekela zoba usuthi azobona amakhelwane. Umlalazi adonde zembatho nansi impi ihlomile kwalasengoma. Umkhovu ufele enkanini. Usihuqa sithandazo omkhulu. Umehlulo abathakathi bezizwe ungathi into ayihlokoze phakathi konina noyisebaba. Unondaba omkhulu ngoba ney'nkulumo zamlandela. Uthambele inyoka ehlabela imzonda isivunguvungu sobaba omkhulu becasula naza izifamona. Woqaphela nodekile kanyana. Nkosi yaseMantungeni lenibusa lonke izwe liyafakaza ne-Afrika kulo nyaka. Ngithi kulo nyaka bafana bami ngihlele esigodlweni, bafana bakithi. Hayi hayi, ngizihlalele nje esigodlweni sami bafana. Ngisebukhosini kwaKhumalo, sawubona. Yebo bhuti, njani? Siyaphila. Ukhuluma no-Highness laphana. Ngithi nje inkabi yami. Angivele ubala, ngiyawuthanda umculo wakho. Yawushaya ushuni. Awu siyabonga. Hayi wenkonzo la Highness. Makusavuma ingoma yami. Sothatha abahlanu bakwethu. Sebukhosini kwaKhumalo, sawubona. Yebo kodwa, njani? Siyaphila, singeza. Ukhuluma nesibahle ukhumalo. Ngisakhuphuka kakhulu lapho yini ikhuphule ngempela ngempela amasiko. Engabe uthi angikhuphuleni ke nkosi yami. Bongahambi uyogeza nje. Hayi asithathe wesithathu. Sebukhosini kwaKhumalo, sawubona. Yebo kodwa, njani? Ukhuluma noKwandile Khumalo. Ngithi nje ngikhala ngoshuni nje mina, ushuni kubwa kakhulu manje kulezi nsuku. Bashaya ngempela. Hawu siyabonga. Sebukhosini kwaKhumalo, sawubona. Sithathe wesine njengamanje. Ngithi ukhuluma noBopheni. Oh. Mbatha. Ngithi wekuzala. Yeah. Hayi awuye kuthulile engomeni nophila mazo uyeke lokho. Ngizokuyeka mhlazane waba mude. Mosa semfishane nje. Vele ngikuthathe ngikwenze umkhovu. Ube lapha endumbeni ube yaphapha wena. Hayi, asithathe ukugcina semkhosini kwaKhumalo, sawubona. Ukhuluma noMagcoma mani. UmaZulu lele 79 mfowethu, ukuthi hayi, umele ejozini. Esidala. Umele ejozini, akukho umcimbi wabakhona ungekho, awubalulekile umcimbi mangabe ungekho. Awusabonga, awusibonga impela Macomo ukuthi ayisayibambile lapha ku-Black Nation. Mina ngiyibhube esemncane esemakhaya nodabula manje umthathu wetshitha sikaze ngesigaba usenja zamkhonkotha maqede zibuye bambe ngesigaba, inyoni engadlungi khulwana uqobo lami, umbuzane zamahlokohlokohloko zikahlukahluka zaleka khethe umthandazo, uzulu eliphezulu elifika kungathunele, zike zashinga kwabashingayo, zahlonipha kwabahloniphayo, zadelela kwabadelela, nse yiso ngeso emntanwekhela, umshaya wentombi emhlophe kuze khala amatshitshi namajongosi, igcokama elidala elizela mina utshani emhlaba, zinduke ekhala emsweni nasembanjeni, zigabe ziyofela enkanini, ezinye zofela insila yomhlaba, ingidangidane egede ezizweni maqede kwazalwana, ihlahle esihle esithela izithelo zothando, ukuhlehla kwenqama saseyikho ukulanda amandla ngisho ngobaba. Wehluleka Mswazi, wehluleka Ngwane, wehluleka Ncelebane, wehluleka Gcagwe, wehluleka Phakathwane, wehluleka mfazi we-omo, wehluleka Bhobozo, wehluleka mfundisi. Ngithi ungazami nawe mfana esemzini ngoba uyohluleka bese kuvela amandla. Kodwa yini lento lethi usigwebe sentambo esiteji eyibiza ngomkayo madoda? Yeyi, phela uDenis kade aqala ukugeja ingoma madoda, wagcina ngengoma yomlutho uthi ayikho insizwa engaphezu kwakho ngamandla, awumele ukukhumbuze, ayikaze yabakhona i-challenge, kodwa wawulokhu ubhizi wenza amavidiyo uthi awungisabi, kodwa mase kumele eqondane ngikhuze isaka uyabaleka wena. Angcono singaqedela esibhedlela wena ngevolovolo. Hayi, akiyeke kanjalo bafana kithi, ngoba ngiwezothi nginenhloso yokubulala. Ngithi ukhona umthakathi, bambini uyathakathi, ngithi ukhona umthakathi, bambini uyathakathi, ngithi ukhona umthakathi, bambini uyathakathi, ngithi ukhona umthakathi, bambini uyathakathi. Uzwakale sebhedu SK esethi wangisikaza ngethawula eqamba amanga, angisikaza kuphi ngethawula? Namehlo amakhulu ngazuthi uthi la mehlo lawa awubuka nokwenza la mehlo. Phela la mehlo makhulu ngazi usazoqhuma njengebheluni nje, ngathi ungasothi nalithi nje uthi tubu. Yeyi madoda, nehlathi ey'nkulu wena, ayikho le ndaba yakho wena. Ye Mampungose, yeyi nange sithela madoda mbizeni. Ye ukhohle iduku, wayishaya on goal mfana wami, wathi album yami iyabheda ekubeni yakhe isefrijini. Engabe yini lento soyenze ekhanda mfana wami? Insangu idlala ngawe-ke manje. Hhayi, angikuyeke kanjalo-ke mfana wami ngoba usuyakhala manje. Ngontambo zamabhunu zamthatha zamphosa emoyeni, mlalo nhlayisikaze njengomjova esibhedlela, uhlala bemzonda bambeka ababala bathi uyofanele. Ngithi ngivalelisa kanjalo-ke esizweni sakithi-ke manje emadungeni-ke. Walibamba uhlanya wena, walibamba kanjani uhlanya hlanya? Vimba nansi ayinqondo. Wenzani nje gama?